Hey guys, hai hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Tini hwnkha khe ang Agartala haijak samung nangwi kuyang kumui bai hapaijak. Chwng ayung songoro hapaikha, ayung songoro habwi tabuk thangwi tongo town o, hinkhe ayung songoro hama khe nokno phunugwi maliya, town o thangma simi phunuk sinai hinkhe naitokni choyawi ani vlog no. Chwng sokpaikha Radha Nagar o, hwnkhe chwng Radha Nagar ni kaman chomoni thangwi tongo, tamo khaina bagwi thangwi tongo hwnkhe norok puilani simi paithak jora nai tongdi saimanai. Kok khumna ekdom hamjakmani. Phaikha tabuk. Beng thana ang saisi maya ang him tong. Sokpaiya kho. Ri bazar, gul bazar obo bo. Oi, atro masa. O, ang tin si sobai bwla hai ang kumai. Nungni burijak na kusumar khai. Pa, nighty rok, short pant rok kaham kaham. Ayo ko soni jat nana busung tong ta kaisa. Haiphano juta nai paigra kho. Ang je phunukma nokno phunugwi tongnai. Nai tongdi norok bo choyawi je nukjak rok khai ta khaijak rok chwng khna. Ang khai tini se puila sokpaio. Juta dokan, juta nailikhe chwng tabuk. Juta beng phal sai meng thoko. Ayo. Mom phulwang ma naigiri truck, truck. Oh my God. Omo khai phol bazar pho phol. O kumo strawberry rok no tongna. Strawberry phailainai. Tamne. Wow, markha. Ang tini ni yang rogo sokpaio. Tang strawberry khe maya lo. Haja. Kanya jamai rok ni ko. Hilik suka. Khajuri rok na hari. 45 টাকা। কত দাদা? 35 টাকা, 35 টাকা। তো আমরা কিনে আনি। Ekdom naithok omo. Khaina nai. Bai cute. Thos. Obo to mamuso. Oi kaku. Khwnaisi. Ma, ang pung suna hamjakha ekdom. Samne ayo. Ma, sompra suka. Satung satung guri lakya sungmo tini jutchare. Hwnkhe tam pai tubu. Tabuni bagwi asa urgent khe ma thangkha, nono phunukgano. Norok choyawi ani video nai tongdi. Kumui song khe thangwi paikha. Tabuk khe ang sai songkha. Poja sa hilikma thakre. Ma. Nogo sogwi norok manai sinai. Awar kupulung musu bangmano hakari. Aya. Ang zoom khai mele do ani yak. Kaisa bag twijak. Hinkhe thaijwng thangwi tong tabuk. Sleha. Ang tini ani jibonni gul bazar nugwi. Agi beraio haiphano gota mwkhwtwng jagao simi nugo. Hwnkhe tini hwnkhe ri phalbarok bo nugwi phaikha. Hwnkhe fruit phalbarok jaga bo nugwi phaikha. Haiphano se bengti bengti jani thangmani bagwi lama pogwi se thangkha. Agini hai brain rok kwrwi khe lama muitu manmarok. Tabuk hai je nugo je muitu pogo, je nugo je muitu pogo. Finally guys, tak se nogo sobai leng suka. Kiluwa! Ma, kuphuro tei kosomo se gulapi khe tamo sina sa. Nagar. Sam son rwgwno. Slengsuka hai phano rest khai tini norokno phunuksino. Ang tamo paina thangmani, iko omo hwnkhe ani saloni bata kumui pai rohorkha ta. Hwnkhe obo bo ta swkang bono 7 Up dang kamo. Dew se Dew, Dew. Mountain Dew hwnkhe omo hwnkhe iko omo most ani favorite. Uff, bo bosoni pore ang ma chana nai tongo ari. Clear wngya wng tongkha haini bagwi face light ri rwkha. Face light de hin siro. Ma ang to bisi phurthaya se kosom si. Tamo omo ani favorite kha ang nono phunukgani iko. Uhu. Je sininai rok to sini tongkha na, but ang bung saliya. Ma, bahai ono, uff, motomani. Naiphidi ang tam tubu bai. Uff, ang thokjakmani. Buphuru chima ang chana muchungmani ja, ang class 10 o tongphuru ani school life bo ma chamani tini, tini tei waisa 100 taka kg. Tamo bo? Tam sari. Aluk de. Siniya. Ha gwnang da bo? Naidi motom suwi. Ang motom bahai maya kongore parijak phano. Siniya. WhatsApp ma ma sa ma ma nugya kodma nugya khomtei. Dom khul kore bai. Ang khulliya. Tamo khulna. Boni bagwi sima thango ang. Matching nang khana gra di. Lengkha pura lengkha. Bo bo koita ni kan to khata nora. Kaisa kan daro. Kaisa kan daro sat kudung na. Jori bwthai, bwthai rwna nangya da nwng? Kaisa na aswk khwtwng nango. Koyor nangkha ro. Mane kuto soha. Aboni te. Abo table o matching da, mo bai mo matching da no naigra di. Wngo na? Amtwi kwchak mano tongmano sa. Khoiri kwchak. Ang saisi ma hinkhe. Kom ta hai phano. Mo bo nango. Bwthaio. Bwthaio ma omo jotono. Kormo bwthaio. Hwnkhe mo khai bwthai. Bwthaio. Mo khai abo bahan. O, a kuphur bo bwthaio. Kaham khe nai tukha. Bwsang o khe pink ni khai. Omo bo bwthaio. Yamono. Akashi se. Mili. Tamo khainai nai ang nokno phunukgani do. Norok naitok nai ani. Ano ang bai baksa ano logi rwui naitok di. Hinkhe ang tamoni bagwi khwtwng pai norok sai manai.